Bismillahirrahmanirrahim. Minasiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Minal mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Kana dzalika fil kitabi mastura. An-nabi utai kanjeng Nabi sinten mawon. An-nabi utai nabi ku awla iku luweh berhak diperhatekno bil mukminina kelawan pira-pira mukmin min anfusihim dibanding mikirno awak dhewene mukminin fima ing dalam perkara da'a kang ngajak sapa nabi hum al mukminin ilahi maring ma wa da'at lan ngajak hum ing al mukminin apa anfusuhum awak dhewene al mukminun ila khilafihi maring nyulayani ma da'ahumun nabi ya ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi. Jadi nabi merintahkan A, nafsune wong mukmin merintahkan B. Tentu orang mukmin harus milih sing napa? A. Ini jenenge napa? An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wa azwajuhu ta pira-pira garwane nabi iku ummahatuhum iku minangka dadi ibuke wong mukminin. Dadi ibu fi hurmati nikahihinna ing dalam babakan keharamane nikah azwajin nabi alaihi mengatasi al-mu'minin wa ulul arhami utai wong-wong sing di unsur rahim gen bener-bener rahim zawul korobati tegese kang dene pira-pira kerabat iku ba'duhum iku utawi sebagian ulul arham iku awal wa berhak bibak din lan sebagian sing liya fil irsi dalam babakan warisan fi kitabillahi ing dalam kitabe Allah atau ing dalam ketentuane Allah minal mu'minina dibanding biro-biro mu'min wal muhajirin dan biro-biro wong muhajirin ay minal irsi tegese dibanding sangking warisan bil imani sebab urusan iman wal hijrati lan sebab urusan hijrah alladzi kang kana kang ana apa al irsu bil iman dan hijrah ana iku awal al islamnya ana ing dalam awal-awal Islam bareng ngono fanusikha mengko den nasah apa al irsu bil iman illa antafalu lakin antafalu kecuali ento nglakoni sira kabeh ila uliyaikum mareng ngomong sing mbok senengi sira kabeh kowe berbuat ma'rufan ing barang apik misale biwasiatin kelawan wasiat nah iku fajaizun monggo iku oleh kana dzalika fil kitabi mastura kana ana apa dalika mengkono-mengkono ketentuan nasul irsi tegese nasa warisan fil imani sebab iman wal hijrati lan hijrah nasah dinasah bi irsi dawil arhami kelawan warisan sing faktor dawil arham fil kitab ing dalam Quran atau fil kitab ing dalam ketentuane Allah ana iku masturan wis den bukokno atau den catet wa uridalan den kersakno bil kitab lan kitab fil maudi ing dalam panggonan loro apa Allahul mahfudullah mahfud Wat Quran ilinga sira Muhammad id akhadna nalikane ngalap ingsun dan nabiyina sing pira-pira nabi mitsaqum ing perjanjiane para nabiyin. Hina ukhriju nalikane dentokno sapa para nabiyin sulbi Adam saking sulbi Adam iku wekase Nabi Adam kadzarri kaya dene dzar utahe dzarri jam'u dzarrah. Wajati dzarrah iku asgharu namli iku misale maknane sithik cilike semut. Wa mingkalan den alap saking sira wa min Nuhin lan sangking Nabi Nuh wa Ibrahim lan Ibrahim wa Musa lan sangking Musa wa Isa bin Maryam lan sangking Isa bin Maryam. Nabi-nabi itu diminta sama Allah komitmennya bi ayyabudu gambar nyembah sapa para annabiyun Allah ing Allah. Wa yat'ulan aja-aja sapa para nabi ila ibadati maring nyembah ning Allah. Wa dzikru khamsati utai nyebut nabi 5 iku min atfil khos iku setengah saing ataf khos alal ami ing atase am. Maksudnya wa min Nuhin wa Ibrahim itu kan jenenge nabi.
jeneng khusus. Padahal tadi menanten kata-kata nama minan nabiyin. Yang minan nabiyin kan kata umum yang harusnya sudah memasukkan apa? Nuh, Ibrahim dan apa? Musa. Jeneng apa min atfil khos alal am. Wa akhadna lan ngalap ingsun minggum sanging para nabi ing perjanjian ghalidhon kang berat. Bil wafa'i klan nuhoni bima klan perkara halamalu kang wa ambiya iku ing ma. Wa ta'al mitsaq al ghalid wa billahi kelawan atas nama Allah taala. Sema akhoda mengkoni ngalap sapa wa taala al mitsfu ar-rasulillahi wala yarubu bi anfusihim nabu an-nafsi. Dados riyen putune Zubair ini sahabat Zubair bin Awam. Ya Zubair bin Awam itu gak ada anak namanya Abdul bin Sinten Zubair ya. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane drijine dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa, semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang napa? Nabi. Nah ini yang disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa? Sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa? Mukmin. Kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa? Mukmin. Karena Nabi ngajak ning keselamatan di dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing dadekno celaka dunia napa akhirat. Ini sing disebut maka nali ahlil madinati wa man haulahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wa la yurabu bi anfusihim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rumakno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku," alasannya Kanjeng Nabi kalau gak ada anak alit atau bojo kula jek meteng, itu gak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah. Disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sampeyan nak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang apa lah sama muni, tapi ujung-ujungnya itu nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora ada anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadzhab niru ana tenan ben ngerti fikih sampeyan. Laisa li ahadin ba'da rasulillahi qaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali, tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih harus dihitung secara sistematik, secara metodologis, semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi, meskipun itu melayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas, tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi itu. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis wa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu madzhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, teman tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, uyahmu najis lah. Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh, gelasnya ikut najis dah? Ikut, karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah. Terus ketika pulpen ada uyah sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis sudah. Najis, karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis.
Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid, sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangan sampean kena uyah terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyah itu di gelas, kemudian air itu dijokno tapi saat posisi dia apa? Di gelas itu najis semua. Wah intinya ngeten ae, sampean rungokno kok mengke sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Nah, dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ro'i mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngero'i manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'alah mengatakan mani itu suci. Sama keyakinannya mani suci apa najis? Suci. Nah, orang mani itu najis. Keyakinan mani suci apa? Suci. Bang. Ulama satunya darah mani itu suci. Nah, padahal ini menyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya akan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahiron laka nafi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalau nanti apal tak birengan saya ini. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahiron laka nafi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar itu masyhur sampai Imam Syafi'i darah Nasirus Sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira sak cangkeman. Kok nggo kias barang nak ora ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok jebo kias, napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali, itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu, masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya tidak persis. Rumah kamu masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu tidak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kira malah di Islam kecangkeman. Di Islam tenang gak ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih agar barang kena najis ya najis. Iku mau dalane uyah kan najis wong kena uyah mani lewat dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andekan tidak suci maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine songkok najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amin roe swarga neraka tak ulang fikih. Saiki sapi iku suci ta ora? Suci. Nak mati batang najis. Wedhus suci. Nak mati batang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati batang maksudnya mboten mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusia iku mati, misalnya Rohin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis.
Padahal mayit ini nanti disolati, mulanya wajib didusi. Cara filosofi Malik, nah, jadi, mayit ini nanti disolati. Syaratnya orang solat itu suci, tora, suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nah, orang didusi ya oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi tidak usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Beda, tidak beda. Mungkin Nabi yang duwe Islam beda. No, ya pokoknya sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo. Suci. Nah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem kadang beda mbek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Memang utek-utek kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang asline kayak keliru. Ini misalnya contohnya ngene, kula niku melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa Ruhin wae. Ditulung terus. Nanti aku sugih. Barang aku sugih, aku nak di duit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kena Mas Abu. Lah terus Rukin Mbak Mustafa ini kena pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini Abu. Meneh mapan terus diwayah bareng malah cangkeme do didi. Mergo ono kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalami templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya perkarane salam templek semane memang aku tinggo nggih pondok ta apa jebule tinggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Iku langsung dinden. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ono kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumah orang Ansor. Wah, dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih ning keluargane. Karena orang Mekah itu keluarganya Nabi. Nabi dengar itu masyhur, Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal dek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terus wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuah, wis ora ngarah wong diutek ngono agak Nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung Nabi, kemudian pas Nabi wis fathu, wis keren, wis sugih kepingine njaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan pas Nabi sepuh kowe ngem Nabi gak ile dhisik kan tau tak kei isin gak wong waras lho maksudnya bakas
Lah Nabi gak kepengen wong Ansor sing wis keren ngono iku ndek pangkat njaluk. Sok ngekeki kok guri-guri ndek pangkat njaluk. Nangis wong Ansor, nangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus nawae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing seneng Nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong mbok kene aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ora tak nggo kepentingan pribadi nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nabi ngedekno Islam tak kena Mekah-Mekah iku bendo gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Manis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mpun Nabi kula ridho, mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Tetapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akad ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akad mbek Ruhin. Ruhin melarat sarapan tak kei duit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Kanca kok ngono. Wis di rumah tuh cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih kaya majikan. Lunga ora mbok cek tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeki alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misale ra sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing marat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lunga niku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki adone ngono. Lagi milih di akal nubuah be akal ngene-ngene. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sak usah jangan-angane masuk akal. Ya tapi kan angel dia kan. Terus contoh meneh. Nabi ku nek ana wong kok mulya banget. Itu jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tak mbokei sing iku Islam anyaran mbokei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing digawe adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ana ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ana. Masa saiki ora ke salah kabar malah ulama ejo zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innamas shadaqatu lil ulama al amilin wal auliya al muqarrabin wa syuhada wa sholihin ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bolate mendapat. Tapi ilmu koyo kula niki wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi nang hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuwah pun Nabi nerang itu jadi gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al-kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al-kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansar mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah. Orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dewe ringan nih. Jong, delok wong-wong sing tak kei wedhus bar muleh nggo wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya muleh, sing seneng unta tak kei unta ya muleh. Engko kowe muleh nggo aku.
wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji an-nasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulai. Terus kowe kok mulai nggawa aku marang Madinah. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan, pun gak ada kabeh pun sebenarnya. Jadi Nabi itu apa luar biasa. Kenapa nih? Masa ono jamaahnya? Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu atardona ayarji an-nasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulai. Kowe mulai kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya badhe Fatih Mekah kembali ke Madinah. Wong Madinah seneng. Wis donya kekno Mekah Nabi penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah lah. Cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh ngamal sithik kebentuk akeh meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Dia protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kuwi anggere bengi kan sujud. Man gak salat isya lan ada hajat kita orang insya Allah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Sekali lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju, kayak Amerika, Donald Trump, tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud. Atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli Badrin itu sudah, ahli Badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran, bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, ning dunia CRT, CRW, pengurus ranting itu gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli Badrin, jangan kamu rayu. Melok perang ojo beli ketua RT minimal kan pakil perdana menteri ojo latih ngono akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula misalnya kayak kula ngene kula misalnya kecelok wong alim kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin cara kula ya biasa wae ben donya pek ngono barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak, kita sekarang zaman akhir lucu, tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunia. Jadi zaman akhir kok maco. Tapi ya pantasnya kacau menjadi zaman akhir. Enggak masalah menjadi pantasnya kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu untuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Rodina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akhirat sementing kita untuk nopo ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversai kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, nganggo kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam templek 200.000, mubalek sing ra kiai mut 2 juta, kula ora tersinggung barang dunia. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Cinta dunia cek ora wis seneng mulang mari untuk ridane.
Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungu ana mubalek mau pidato 2 jam tok 2 juta gremeng mesti ra aku. Lha iku lama opo iku beti PHK bener. Nek wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok lho ngene ora paham. Ajane ora seneng ngamuk. Nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faroja Musa ila qaumi khutban apa asifah khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wis kacau. Misale kowe Qur'anem fase, makhratem fase, mau mulang musala santrine loro, ana ora pati fase nggih TPK gede, luwaris, wisudane gedhe untuk duwe akeh gremeng. Gak fase kok dihormati. Lah kowe fase golek ridane Allah apa golek duwe, golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah nek kowe derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur kok istilah kok Habib Syekh. Tapi itu nazamannya orang-orang dulu. Nikatus laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala ta'ron namtu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Mane wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksana wala taron namtu taron manane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud itu nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh stari wangi ngene jujur rezeki kuangel kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu menganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, "Somben nek ning akhirat jeng kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunia sak isine." Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud itu bolak-balik. Traweh tok sujudnya ping pira? Ping 40, masuk bianter. Ana ping 40 ana luwih ya. Kan tarawih itu 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya? 40. Iya. 60 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kalau nak tarawih sama makmum, perkarane ana salah ben takok pengiran. Hak sujud kok ngotan, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam, lan imam yang diburu sebenarnya. Iya, cara pakai kan wajibu alal makmumi mutaba'atul imam. Makmum wajib anut imam. Jadi sebenarnya ora kaya beneran. Hak salat cepet teman imame Gusti. Kalau kan wajib anut. Hari bawe takut. Imam, kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong jana ora tarawih takok, sing cepet diun. Ora kok sing apik di. Cepet di. Mula ate teng lasem iku ana imam sepuh, lagi ape mara imaman Mbak Fuad. Waduh, kok bayi ku suwi. Sing guri-guri langsung. Loh, kecewa deh. Mestine imame ku rugen jebule wong sepuh. Wah, cucu pindah. Kalau nanti saya kira tahu imam Mitraweh Bilal azan. Nah azan Bilal kalau mau azan ngapak Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi sumpah terus tanah warawaju. Tanah hakit atau samsul Nabi itu kau tak sumpah berarti tak sumpah dudang Bilal sholat itu senang. Arif naya Bilal, arif ngeke istirahat sirona ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang sholat cepat aku ke istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ora kok yo sapa ati piye gitu. Ya tapi ora Nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, Mas apa?
Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat, arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing nang arepe manis gurune bodoh, itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang lebih metu terus, Bilal ora teko-teko, bareng Bilal teko, arifna ya Bilal terus sowan. Udah kalau sholat itu Nabi, nyuwaman gitu, nyuwaman, saking nyamannya nak maca 200 ayat kayak. Wani ke makmum Nabi, bener? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak belah, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ana jam tes-tesane ngono, wani iki. Mulane Nabi cara roh tarawih model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Pokoknya roh tawah ini Blitar. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar bro, 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf, sama sing tukang nggawa Raja Bilqis Asif bin Barqiyah. Model kilat ya. Aku lho ngene ora tau iku piye karepe iku piye. Tapi yo coba kritik saya iki ora. Sawise dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit itu dibagi 20. Piro ya? Min piro ya? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti kan? Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono lek Kang 1 menit Mas. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Wale boleh terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru wis 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asing padha pahame padha saleh diame ngono. Bar sowan nang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Nah iku yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Dan saya tinggal ngopi cek suwi. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini. Sajane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezeki sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, jenengan sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, sholat meneh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan donya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang gue, aku tahu. Aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing tahu. Lala rapati sewu, makomera sampai sampun. Tapi kan tahu. Maksudnya tahu nggak terencana sholat 2 rakaat. Kalau saya kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Baleninnya ya raiso kudu harus isak, kudu berontok ke pangeran. Yo terus kesel nang tidak gue bayar kok 1000 orang pulang wae. Tapi gue tak latih carane nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia apa? Sujud. Dan itu identitas kita.
Omne nak soben pengumuman ora-ora masar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Mesti ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk si apa? Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min athari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi anggere nur wajah iku ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilan nek sajadah wapi empuk menawa ketok ora ngecap gitu. Kok sing cangkem ora aku. Aku kiai tetap cangkemmu apik. Kiai ini pentingnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah. Kok motono mester banget. Oh, atuh orang, wong hasud tuh. Artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ra ana nur berarti ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud gak kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh, kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau orang-orang salat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan negir kula sujud. Ini identitas saya. Sama delok teng kene kitab Said Zabidi sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka huwa mahiyatuka huwa qauluka huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ya disebut wala taronnan tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam itu waneh, aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya iki cara akal. Nah, berhubung akal meranu buah, ya sini iki wae urip ngene. Wae poso, buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Wae kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imam salam wis puwencing terus aduh, cek eling kolake ning omah. Lah ngono kabeh daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tombo yakin ra tak tombo. Ya tapi ya kowe mati Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Kok aku tak sing matur, mumpun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan bukan lumayan. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriku lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luwih apik alhamdulillah. Dadi golek musuh sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, hanya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu tidak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek be pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah telah sujud kepada engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka wajhi wa sam'i kupingku wa basori mripatku wa mukhi sumsumku wa asbi ya bangsa sumsum wa bangsa ngono wa sya'ri rambut ingsun wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi Rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas.
Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku ya ora ben ketara bentuke. Dadi misale jeneng Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mau kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Iki bayangno lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit, maling kena eretok. Engkau kena enetok. Jadi pas ke matur pengiran, kalau nanti sujud Gusti ndi tulisannya. Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya itu tenang, ditekan. Mulanya syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kita fikih syaratnya sujud anggota pitu ma'atahamulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya ra mlebu neraka suwe-suwe tapi pokoke donga. Terus ditarik, tertulis Ruhin, kan jelas. Tapi nak cret kena eretok, atau cret kena enetok. Iku terus bogo matur malaikat Malik, ini nanti sujud. Ndi buktine? Eretok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben kono, ben tetep ngono ae. Kula lamsale dhewe yo keberatan beneran. Nek nak teng mriki nggih lumayan sing blitar no sing masalah. Tembriki umumnya tembriki ya teman. Kalau yang nanti makmum tengono kromo gak saya tembriki gak saya. Nak tembriki ada kalau jajal. Kalau pacar mas Niko ya pemelo jajal. Tenan to orang TV ini provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau nanti tangklet tombone tenan ya. Nggih Gus tenan. Kalau nanti derek bar iki. Apa husnudon malah mbok wara ya. Ya dari kalau suwon beberapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah. Ya napa pernah berpikir napa nubuah. Berpikir nubuah tadi misalnya gue sering ngekei kiai apa ngaturi habib atau ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungono nggih cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekei wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekei heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis, mau perkara sing tau mbok rumah dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim melarat kowe ngakak-ngekeki dhuwit bareng jago dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isin krana Allah Subhanahu wa taala. Ya iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya kowe udah tundat. Cileke tak rumat bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestinya kita tetap biasa saja. Nah soal kok Allah negir cayatin itu digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu la tasib kowe putus asa gak arepan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas terus cayatin iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min haitsu la tasib mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang Ruhin, kan aku ikhlas, suatu saat mau mati Ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak duit 10 juta. Kok aneh kan? Aku mau kaget mungkin yakin malah mati menurut kok aneh tapi kan min haitsu la tasib karena aku putus asa dikei wis putus asa lha iku nubuwah ini jenenge apa? Nah orang Ansor itu dilatih seperti itu sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulullah wong Ansor pun gak untuk jabatan sing untuk jabatan wong Muhajirin Abu Bakar ketua Umar wakil wong Ansor gak untuk blas ketika ada yang usul ayo kita minta jabatan jari mereka sing tua-tua ojo kowe ngamalem ku lillahi ta'ala kene biasa dipimpin Nabi saiki ben dipimpin Muhajirin wis lah sing kulino tawadhu biasa dipimpin tetep ae dipimpin kowe iso kaya wong Ansor gak iso mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori Imam Qurtubi yo Al-Ansori mereka ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor mereka Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin yang cakap itu orang Quraisy padahal Nabi utang jasa sampai apa? Ansor mengenai delalah wong top ini mesti ada dari Ansor ke ikhlasi mbah-mbah termasuk Abu Ayyub Al-Ansori sebenarnya turunan Salahuddin Al-Ayyubi wong dari Ansor standar saat ini mboten kang tambah berjasa, tambah merasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngaji wae, ngaji ikhlas.
kelakuannya gak ikhlas belas. Harus dilatih, dipaksa. Kalau biasa ngomong ke anak kula masih cilik Hasan sering kula kandani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasib. Tapi nak ketoma kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mu'minina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Mulane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Itu berarti ana tadi laisa li ahadin ba'da Rasulillah qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun tidak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi melayani kias jali. Kias jali kias sing jelas. Karuan wong jalure ulah najis kok diliwati. Gak najis kan yo aneh cara kias kan. Yo aneh kan mestine melok najis, ya, tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mongko ora mani najis kowe yo. Najis lah. Soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati. Najis wis. Lah sebabnya berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. Ora usah berengkel. Dadi paham ya? Paham tenan to ora? Soale muni paham ben gurune seneng paham. Ki muni ora paham mergo jujur nyusano guru. Muni paham bodroni. Ini sudah paham. Maksudnya paham nek iku penting misal balik ora kudu. Dadi ora kudu paham detail paham nek niku penting serah detail-detail lah. Boleh tahu krungu napa? Tahu krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uzkuru inna sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad nggih. Rungokno niki kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad itu satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kalau Bukhari meriang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidannya gede-gede. Itu disik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas disik kan gede-gede. Terus nulisnya disik gede-gede, itu dimotong ora kuat. Saya kan ketulisan kan jilid-jilid. Rianu kertasnya sak meja-meja ngeten iki kan. Terus tulisan iku ya kayak delok film Cina lho. Tulisan kok gede-gede. Imam Ahmad itu ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persisnya orang Nabi ya paling ya seperti itu, tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja yang mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Timbang kok dipateni ora iso mulang satu ini. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa ta'altulku bi aidikum ilat tahluka. Yang Anda ini yang pinter. Allah sudah menghentikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jadi Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah terus kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini.
Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk, nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah wala ta'khudkum bima rafatun atau saya wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Nah, yang mirip bener itu Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid atau di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong lebih jerut kayak dua asmuni ditaksir aman. Di pengaruh-pengaruh kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad Jamal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am tadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. Jangan balla tudilluhum, bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap, aku milih mati daripada aku salah ngomong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Pas ning perjalanan itu ning perjalanan itu ketemu maling. Maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya njen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pengiran. Ya Ahmad jar, ngadanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad jar. Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakada qaulu. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Malah orang muni yo hakada qaulu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakada qaulu, mereka mengatakan demikian. Kowe tak ceritane. Aku iku maling. Wah digebuki polisi iku ora ketung 1000 piro. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Diciper kok gak maling. Wah metu kambal lu tambah semangat siap dicambuk mergo maling wae demi betul. Wani aku demi hak kok gak wani. Malingnya preman. Aku biasa bodoni. Orang maling tapi ngaku ra maling dituduh terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam, ketika dia dicambui, bahkan ada dua unta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan, Ahmad bin Hanbal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi, berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hanbal jadi, lam azal qaulu zalika sarik yu'allifuni, aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku, mergo kata-katane iku mengiang-iang ning ati. Dadi Ahmad bin Hanbal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman bin Hanbal, aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya baru dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuwah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad bin Hanbal boleh bodoni, mergo ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya ya sudah. Tafadhol ya Ahmad. Akhirnya Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, dhuwit terus saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak
dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiyat, tapi apa saya kuat disiksa duwe dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi Engkau. Masa saiki dikonversi jadi dhuwit. Menolak juga. Menolak di penjara mergo mau hadiah. Jadi penjara ping pindho. Nah kowe kan gak barokah. Maksud dhuwit is barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuwah. Nubuwah itu disiksa ya fitnah, dhuwit ya fitnah. Nah kowe kan gak nubuwah, disiksa lara, dhuwit empuk. Wis pokoke ya, tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hanbal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mane ulama-ulama nang ngendikan Ahmad bin Hanbal hujjati fi ma baini wa bainahu. Kulo alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hanbal kata. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku dua percetakan, dua penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang orang masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudi sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ikhya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kita pindah samalah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang nggak jelas, saya bisa mengakses. Al-Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsman itu sampai 4, Kila sampai 7. Terus jadi qiraah apa? Sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda. Dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama. Tapi kan naskahnya memang nggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu. Dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kue kober tuh ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya? Negara juga nggak melarang. Nah kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti sahid. Semua itu kowe ora penggemar. Bareng ditembak ora ono sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang. Semurah, mudah. Wis gampang lah pokoknya gampang. Mulane kula seneng ana cerita-cerita wong kabudut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora pernah pas sujud, nyala wong. Ngurangi boyo-boyo. Nanti malah repot kabeh. Ya dadi kula warai nggih, carane berpikir nubuwah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya apa? Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu eling nang sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat Allah nikmat Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Itsa nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sang biro-biro kafir ini Bang Khudak. Mutahazibuna tur koalisi kabeh. Utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyama khafil khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun, ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud mina malaikati sange malaikat. Wong sing iman kowe eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang khandaq. Yaitu pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah bima lan perkara tak malu kang nglakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Bita iklan tak maluna apa sing mbok lakoni iku misale min hafril khandaqi yaiku ngeduk apa khandaq. Wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya berarti wa kana wa bima ya'maluna basira. Nak bima ya'maluna manani wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang nglakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah nek diwaca wa bil iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik.
Jadi kira asabah mboten masalah. Tak maluna maknane ya kena, ya maluna gini apa? Kena. Jadi misalnya tak maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin khandaq, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat Nabi Islam. Lain wabilia iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basirun dat sing mirsani isyakum walam.